social. Según informó en un comunicado de la Comisión Nacional de Salud de China, el país ya no exigirá resultados negativos en las pruebas de ácido nucleico ni en los códigos sanitarios. Eh, en algunos lugares especiales como las residencias de ancianos y de asistencia social, instituciones médicas y de atención infantil y escuelas primarias y secundarias. También señaló que agencias clave, grandes empresas y algunos lugares específicos pueden determinar por sí mismos las medidas de la prevención y control. Las 10 medidas también abarcan la optimización de la cuarentena, el acceso de la población a los medicamentos y la vacunación. En una reunión con expertos médicos y de salud pública de alto nivel celebrada en Beijing la semana pasada, la viceprimera ministra china Sun Chunlan declaró que ante la nueva situación y las nuevas tareas de prevención y control de la COVID-19, China dará pequeños pasos para seguir mejorando su política de control del virus y seguir avanzando hacia adelante. Los expertos señalaron que las subvariantes de Omicron que circula actualmente en China causan enfermedades menos graves, pero su fuerte transmisibilidad sigue amenazando a las personas mayores de 65 años y con problemas de salud subyacentes. Los dos nuevos casos de cólera mantienen preocupados a residentes en la ribera del río La Isabela en el sector La Sursa por la posibilidad de que puedan producirse contagios ante la falta de un sistema de suministro de agua potable, indispensable para mantener la higiene personal. Que desde la confirmación de los casos puso en ejecución un protocolo para detectar y prevenir nuevos contagios. Y se ha eh, indagado, se han entrevistado alrededor de unas 800 personas, se han tomado muestras. Y se están tomando la medida de rigor, se está orientando a la población. Pero nosotros necesitamos que eso sea más frecuente, porque no solamente cuando esté el brote, sino tenemos que prevenir el brote. Por la amplia dispersión de la epidemia del cólera en Haití, agravada por la crisis humanitaria que enfrenta el vecino país, así como el flujo migratorio constante hacia República Dominicana, la Organización Panamericana de la Salud advirtió este miércoles que el riesgo en la isla La Española se evalúa como muy alto. Hasta el momento, el Ministerio de Salud ha confirmado cuatro casos de cólera en el país. Además, las autoridades sanitarias han recomendado a la población a mantener el lavado continuo de las manos y clorificar el agua de uso diario. Pa Telenoticia, Vita Fabiola Ángeles Hernández. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y nos a sigui mesora pa Magia di Pasco cu awe ta bibo for di Something Different. Tambe nos kier acorda bo cu mañan Copa Mundial 2022 ta sigui aki mes na e canal di Mundial 2022 na Qatar. Pasa un feliz anochi, te mañan. nochi, bon bini na Magia di Pasco. Nos ta aki na Something Different pa trece pa bo otro edicion yena cu energia positivo. Nos ta den nos ultimo siman pa locual ta trata Magia di Pasco. Djaluna otro siman ta nos ultimo show. Ke men nos a spera cu bo disfruta di un season yena cu ambiente, yena cu paña, yena cu Kosnan ku abo durante temporada aki di fin di aña por bai kumpra. I ta p'esei mes awenochi nos ta na Something Different pa mustra bo mode show, pa mustra bo e pañanan ku bo por ainda bin kumpra p'e temporada, pasobra Pasko ta aki dos siman mas o menos, Pasko lo ta, i Aña Nobo ta aki tres siman. Ke men ya nos ta den rekta final pa kaba 2022. Nos ta spera ku 2022 tabata un bon aña pa bo, meskos ku e tabata pa nos, i nos ta Brasa habrí, spera 2023 pasobra ku tin ku sigui. Bida tin ku sigui. Danki na Dios, danki na salud ku nos por sigui traha i ofresé nos televidentenan kosnan bunita, kosnan bon, produkshonnan nice atrabes di e kanal aki Telearuba Kanal 13. Awe nochi, Xiomara Everon ta ku mi un biaha mas pa asina ki kompañá bo den magia di Pasko. Bo nochi na Xiomara. Felis anochi Ivo, un felis anochi na cada un di bosonan y manera Ivo menciona ya caba nos ta drentando e ultimo siman pa ya pa otro siman te final mes, pero cu hopi amor, cu hopi cariño, hopi dedicacion nos ta haci cada un di e presentacionnan y full e team tambe di Magia di Pasco cu nos ta gradicina pa un otro aña mas exitoso cu semper nos por traha den union akinana y naturalmente tur e clientenan cu e aña aki a join nos un bes mas for di augustus. Nos tin cu duna un danki na e team di benta tambe di Telaruba For di augustus caba, magia tabata sold out. Definitivamente esey ta yena nos cu hopi placer y ya caba e prome den dje nos por anuncia ke ta bay ta for di Nagico ke men e prome den dje yena cu ambiente mi a comprende e hendenan di Nagico saludos pa Rona na Nagico y full e team di mercadeo ta preparando un anochi grandi cu banda cu musica esey ta e prome den dje cu lo ta e prome djaranson segun mi di januari ke men ya nos por anuncia esey. Nos promé den dje ta bai ta na Nagico i asina nos ta keda bai for e temporada di Carnaval tambe. Pero promé ku Carnaval nos tin ku selebrá Pasku ainda, nos ta kinan den ma i Aña Nobo, bèrdat? Nos ta kinan den magia di Pasku e nochi, nos tin kantidat di sekshon, Xiomara. Sigur, manera semper e mihó rekomendashonnan pa abo tambe por buska ainda e regalo ei ku bo ta buskando òf simplemente pa kaba di drecha bo kas òf simplemente manera bo a menshoná manera awe akinan na Something Different seka Inga ki rato nos skucha tambe Di e ultimo tendencianan, tur locual cu abo tambe ainda por bin e extra hoursnan cu Inge ta bay splica tambe di dje, pero tambe e Christmas dinnernan cu hopi ta e siman akinan ke men ainda bo tin chance di bin busca bo collection akinan. Ta mi idea of e aña aki e Christmas dinnernan ta lat of aba ripara? Lat of poco, casi no tin tampoco. Esey mi ripara, mi kier a bisa poco of no tin, pero M'a sinti ku e Christmas dinnernan ta skars. Kompanianan a disidí di regalá, por ehèmpel, makutunan, otronan a disidí bisa bonus, esunnan ku ta haña bonus, te ei, ke men hopi no a opta pa e opshon di Ke men m'a Christmas. sinti bon anto, m'a sintié ku e Christmas dinnernan ta manera, mi sa si por ta no tin hopi, pero bo a duna un bon splikashon, kisas e kompanianan a hasié den un otro forma e aña aki, lokual si mi ta wak hopi ku friendsnan ta bai kome, ke men grupo di amiganan, Koleganan riba nan mes ta disidí pa bai ku chikito bai kome. Esei mi a ripará ta e trend e aña aki. Pero sin embargo tin hopi kompania ku si, manera bo a bisa ku e siman aki, otro siman, mas serka di Pasko. Amo a pensa ku hopi hasi e lat e aña aki, pero manera bo ta bisa nan kisas hopi hende hasié di otro forma. Mi sa ku tin un par grandi di siman aki, otro siman ainda, pa lokual ta trata Christmas dinner. No solamente Christmas dinner, lokual ku sí tin hopi aña aki ta fiesta. Tin un kantidat di fiesta den desèmber aki ku men bo por kumpra bo paña pa bo selebrá Pasko na bo kas. Hopi hende a drecha kas, Xiomara. E aña aki tin un trend di drecha kas. Kere e baimento bèk na famia, e núkleo ta algu hopi importante. Ke aña aki hopi Nos ta yama e Noche Buena, ta bai selebrá na kas, juist 24 na kas, despues ta sigui den dia e selebrashon di 25 mes i e segundo Pasko. Pero ta hopi bunita pa wak, mi ta kere ku e dos añanan ke a pone nos reflekshoná hopi, Ivo, i ku nos ta wak ku bida ta asina frágil i nos tin ku biba kada momento, manera bo ta bisa selebrá bida, i ta p'esei hopi a opta ku e aña aki nan ta bai kas bèk huntu ku ful e núkleo familiar. Sí, sí, m'a ripará, sí, m'a ripará bo benta drecha kas, ke men ora famia bin bo ke bisti nèchi, ta p'esei nos ta awe na Something Different, bo ta bai un fiesta, doble ere ta dia 30, tin un kantidat di otro fiestanan mas ku tin rònt ku lo bo ke bai aña nobo, tin algun di e fiestanan, ke men. Aruba y mundo, no solamente Aruba, ta conoce un shift den henter e celebracion di fin di aña y tur esaki despues di ta dos aña cera, no? Despues di ta dos aña cera, nos ta conoce un un shift den e december aki pa locual ta trata e celebracion di fin fin di aña. Nos ta ripara tambe algo cu Cu aña Xiomara ta birando mas y mas den Nochebuena, cu eigenlijk ta un tradicion cu nos a tuma for di Latinoamerica, Colombia, Venezuela. Segun mi Colombia mas tanto ta celebra e Nochebuena, pero Aruba a ultimo temponan aki tuma e hopi over. Tin hopi famia ta celebra Nochebuena y no Pasco mas, no e e 25 Mi ta anochi. kere e ta un solucion largo pasobra nan ta haci Nochebuena, 25 y 26. Wow. E rubiano ke men un fiesta no ta suficiente, nos tin ku hasi tres fiesta. Nos ta tuma e noche buena, pero nos ta keda ku di nos, agrega un dia 26. Tres dia. E ta meskos ke aña nobo, no? Nan ta kuminsá 30, 31, un, dos ainda. Esei ta Aruba i su selebrashonnan, anto nos ta un lugá masha unique, masha apart, un lugá masha dushi. Ami, ami semper, semper, semper poko di Ku yama e e personanan aki ku ta graba bo, graba diferente hende, djis pa hari segun mi, nan ta na topa mi un kaminda, nan a entrevista mi, nan a puntra mi kiko lo mi kambia di Aruba. Anto mi a bisa nan ku ami no lo kambia nada, mi stima Aruba manera ku manera ke ta, paso esei ta e realidat. Gewoon Aruba ta un luga Úniko, diferente, lógis, tur pais tin su kosnan bon, su kosnan malo, pero lo mi no ke kambia nada. Mi stima Aruba ku su bon i su malo. E ta dushi. Mes ku mi E ta un stima abo lugar ku bo dushi. bon i bo malo. Ami tambe ta stima abo hopi. Bo malonan ta mas ke bonnan of e bonnan ta mas ke malo? You tell me. Nos tin E hopi bonnan, e bonnan, aña e di bonnan, e amistad, bo bonnan ta mas mas ke malo, e bonnan ta mas ke malo. Bo a bente riba mi di bia. Ban yama Enga mesora. Enga pasa dilanti aki, nos hasi un awe un intro largo ku nos televidentenan. Enga, ta un placer awe nochi pa ta seka bo na Something Different. Bon nochi, bon nochi Ivo, bon nochi, kon bai ku boso? Hopi bon. Si, Kon ta ku bo? Boso ta tin un leuke chat chat chit chat. Nos a hacia diferente biaha aki, nos a combersa di tur cos un tiki na inicio den e ultimo siman di magia. Kico bo a prepara pa nos, Inga? Bon, awoki m'a prepara no gala, nos tin gala ainda si hende mester, pero awoki nos a prepara un tiki mas casual y toch tambe, ya, un tiki netjes tambe. Bo mes a pasobra awoki tur hende kier pa dia 24 bo sa den dia of hendenan bay misa, dus nos tin diferente collection pa nan, zowel pa hende un tiki mas yong, un tiki hende mas edad, dus nos tin un collection basta amplio, dus awenochi boso lo bay wak. Keda pendiente awor di e collection cu nos a presenta bia pasa, cua a resalta mas memey di bo clientenan? Como que men cua? Cua ta e paña, e look cu hendenan tabata rondia mas? Gala, m'a bende hopi gala pasobra ta tin hopi bruid. Oh, m'a comprende, ok. Tin hopi bruid y ya toch algun Christmas dinners, no mucho, pero mas parti bruid ta tin hopi. Bruid, ok, alright. Awel, nos ta tene bon, Shomara. Christmas dinnernan ta tur tiki e bia aki. Shomara? Bueno, aki rato enga tambe nos ta bai haisa, entre otro, e horario ta importante pasobra tur hende ora ki e siman ki ta e siman crucial cu kier cumpra ainda nan dressnan, e gala aki tras nos ta wak dos modelo caba bin para pa aki rato, pero e horarionan tambe a extende. Sí, nos horarionan ti di dies or di mainta te shete or di anochi, anto djadumingo tambe nos ta habri di dies or pa dos or. Esaki ta e ultimo djadumingo cu nos ta habri. Dus ku aña ta sera i te Pasku nos ta keda habrí di te shet or, despues Pasku si nos ta sera kon bek seis or i mei i dia 24 ku 31 mes nos ta keda habrí te sinku or ainda. Ainda tin chèns e ora. Pero aki rato nos ta bai wak manera ku en a bisa e kolekshon bunita akinan pa tur esnan tantu den dia, tardi, anochi, pa tur aktividat nos tini un dress pa bo òf e outfit ku bo ta buska. Sí, of nos tin nos shoe shop tambe. Nos ta bai haña un shot chikitu, un beki, pero nos tambe na banda nos tin nos shoe shop tambe, Something Different Shoes, i nos tin nos outlet, i nos outlet awoki tin special tambe pa full di december aworaki, ku tur kos ta 25 florin, 50 florin i 75 florin. Bo tin ku probecha. Anto aki rato nos a mustra bo un tiki di tur kos ku tin akinan na Something Different. Dranki, Inge. Janus. Bon, e ora ei no ta keda nada otro pa bo bai riba Facebook, riba Tele Aruba su Facebook page, ei riba nos ta transmitiendo live, bo ta dis prime like, bo ta share, bisa nos di unda bo ta den sintonia, ki rato nos ta pasa riba e saludosnan tambe ku ta drentando manera ku nos kuminsá transmití riba Facebook, hendenan ke manda saludos pa nan skucha ku nan ta den sintonia tambe. Ban break komersial, keda ku nos, nos ta for di Something Different na Dakota pa trese pa bo magia di Pasku. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé produkto i suplementonan natural pa komplementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Ban selebrá e dinan di fiesta aki rondona ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Ban cu mi paden. Red Dot tin diferente tipo di producto pa ofrece. Cuminsando na make-up, skincare, producto pa tur tipo di cabey. Pasa cerca nos awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Alan Cardo situá nèt banda di Principal Cinema na San Nicolas. A kaba di risibí un selekshon grandi di paña pa henter famia pa tur kartera. Tambe nos a risibí un kantidat grandi di artíkulo pa kas. Nos orario ta di djaluna pa djasabra di nuebe or di djesinku pa shete or di anochi nònstòp i djadumingu nos ta habrí di dies or pa dos or di atardi nònstòp. No lubidá di pasa serka nos na Alan Cardoz pa e temporada di fiesta. Nos ta warda bo! E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Arbeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolornan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Bos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome DJ. Ki bo di? Kumpra lokal. Bos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Perfecto, for di Something Different akinan net na rotonda di Tarabanda nos ta kla pa duna bo the latest den e collection p'e temporada akinan y mi ke menciona algo cu nos tin accesorionan tambe sapato tur locual bo mester akinan ke men bo no ta perde tempo bay ningun caminda busca nada so tur kobo ta akinan ainda. Sí, dus e ora bo sa nos tin full un coleccion grandi di paña, nos tin na banda, nos tin na shoe shop. I nos a kabi risibí tambe nos kolekshonnan di asesorionan ku ta traha na man. Dus nos a kasi kabi risibí ful un kolekshon nobo. Dus e ora nos ta bisti bo van manera bisa top to teen. Sí. Awel, awor aki nos ta kla p'e ora nos kuminsá ku nos modelonan, Inga? Sí, korekto. Awel, nos ta bai di biaha pa nos yama nos modelonan ku ya ta kla kaba pa asina nos wak e kolekshon e temporada aki. Manera bo menshoná hopi di lokual ku ta e brio e temporada aki ta destaká, Inga. Sí, nos esaki ta un wrap around shimis, pero den un tela ku brio, ku glimmer, saká ku oro, no? Dus tur e shimisnan aki tin diferente koló, pero tur ta saká ku e glimmer di oro. Esaki ta un easy te yam'el to go dress pasobra bo ta wrap e y e ta kla. Korekto, e ta hopi bunita, nos tine den tres koló, nos tin un koló mas, nos tine den un off white tambe ku oro, anto nan ta bini den small, medium ku large, tres size nan ta bini. Y bo por atrobe ponele e asesorionan ta asina bunita, bo ta match ku asesorio, e ta hopi bunita. Y no mester muchu no, pasobra ya e paña su sot riba su meta bria kaba. Sí, dus e ta bunita djis ku un renchi oreya paso si no e ta bira too much. Esaki ta no e bunita cobalt blauw ku ta ami ta hopi in anto manera bo wak e asesorio atrobe ta lanta e shimis pa bo sa bo bai un dinner nice den e dianan di fiesta aki nanan y nos orario nos ta habri di dies or di mainta te shete or di anochi te pascu despues pascu si ta bira gewoon seis or y mei I djadumingu, no, no lubida, djadumingu tambe sa habri di dies or pa dos or, boso por bin na, nos ta na e rotonde di Dakota Tarabana, ayanan nos ta situa di bia na bo man rechts. I e manera bo ta wak, nos tin nos kolekshon di size small bai te na. Nos ta bai di small te double X, dus nos tin te dos X. Esaki ta e plissé jurkennan, nos tin masha hopi diferente model den nan. Dus tin diferente model, diferente koló, dus tin diferente di e plisé jurkennan aki. Bunita. I atrobe algo pa den dia, abo ta disidí, pero hopi bunita tambe. I esaki ta un di nos shoes, esaki ta un di nos shoes nobo den shoe shop. I esei nos tine den berde, nos tine den blou, i nos tine den preto i un of un beige of white. Dus ta kuater koló pa esunnan ku no ke bisti hilchi. Tòg ke bai nètjes, esaki ta un di e kolekshonnan. I esaki ta e otro? Esaki no, esaki ta un otro modèl. Esaki si ta e koló off-white ku nos tin, saká ku glimmer, pero e ta un otro modèl. Dus nos tin diferente modèl den e glimmer saká, e glimmer look saká ku oro. Dus esaki ta, e otro ta un wrap around i esaki ta un otro modèl atrobe. Atrobe bo por bin aki na mi busk'é mañan, manera ku en habri su portanan abo tambe por bin shop serka nos i asina buska bo outfit. Si bo ta bisa ah i ora bai laga mi mi ta lat, ainda bo tin chèns pa yega akinan. Esaki ta un bunita flower dress pa un garden fiesta òf tòg un fiesta un tiki gala òf pa aña nobo. I nos tin nan den tres koló tambe, nos tin e den preto tambe i nos tin e den un off white. Dus loke ta ros e ora e ta bira off white i un baby blue. Nos tin e tambe den un baby blue. Hermoso. I atrobe opshonnan pa den dia tambe, no? Pasobra hopi kisas di komementunan ta bai ta den dia, kisas e ta un lugar un tiki mas bo ta bisa cozy, pero tambe bo kier algo freshes tambe e ta hunga un ròl. I vooral pa den dia, esaki ta opshonnan ku nos tene. Esaki ta un opshon pa den dia ku ta ègt fleurig tambe, no? Yen koló, tòg pretu den background, pero tòg hopi kolorido. Pa den dia, pa bo bai tòg un tiki dressed up. Pero. I no lubidá tambe asesorio i sapato bo ta haya kinan di biaha. Sí, dus nos ta bisti bo full. Nos tin den nos shoe shop diferente sapato nobo bunita y nos a haya nos asesorionan nobo tambe. Esaki ta una dress hopi bunita y vooral su detaye patras cu e lomba habri. Anto den e dress bo ta haya e e gold look, e glimmer no. E tin bala bala chikitonan pero glimmer di di gold. Y e dress aki nos tin den diferente color tambe aki nana. Nos e color aki tin diferente color di djele tambe. Y atrobe abo tambe por bin busca di bo mañan manera cu bo haña chance y atrobe esnan cu kier opcion den carson. Sí, esaki ta nos jumper look. Nos tine den cora tambe y e bala bala cu semper ta in. Dus nos tin dos color den e jumper look aki, dus un preto anto e otro ta bala bala um, cu cora. Dus um, cora cu blanco. Anto nos sizes nan ta bai ora di small, di, di small te double X. Atrobe bo ta haya nan aki na Mena Something Different, bo ta yega un amplio parking space. Bo ta bini hasi bo compras trankil, wak kiko bo kier, si bo kier hasi mix and match, pasobra tin piesanan tambe ku bo por mix and match tambe ta posibel. Si acaso bo mester sinti ki advies tambe Inge ta ei por yuda bo. Si, korekto. Semper, ya, semper hende ta puntra un advies i te ainda mi ta bisa nan ta bai kontentu semper. Esaki ta un di nos looknan, e gold looknan, ku tòg ta gala pero kòrtiku, pa esunnan ku no ke largu. Anto saká, esei ta un di nos asesorio nobo, nobonan ku a yega. E pearlsnan, nos tin diferente setnan di e pearlsnan. Si, dus esaki ta un di e asesorio nobonan a bin i un di nos dressesnan nobo ku a bin. Esaki a bin den pretu tambe i el a bin den e gold. I atrobe e asesorionan ta traha na man ke men kada un ta unique riba su mes. I esaki tambe ta e e looknan bunita di kanchi ku nos tin den diferente koló tambe, nos tin den bèrdè i nos tin den un beige. Esaki ta manera e e e zigeuner look-achtig, no? Anto nos tin diferente dressesnan saká ku e e kanchinan. Tur edat ta bon bini kinan, Inge, pasobra nos tin p'e tieners bai te esun di edat di mas haltu. Tur e look ku bo ta buska e temporada nos tin e kinan. Sí, dus manera mi a bisa awor e caba, nos tin pa hendenan un tiki mas yong, nos tin pa hendenan, bo bisa mediano y pa hendenan un tiki mas grandi. Nos coleccion ta hopi grandi, hopi amplio, dus nos tin pa tur. Dus nos tin set di cashon, set di saya, nos tin blusa, nos tin chimis, nos tin diferente cos y nos tin nos shoe shop cu bo ta haya y e accesorionan, dus bo ta bay di biaha. Esaki tambe ta un di nos dressesnan di gala cu tambe ta hopi nice. Pero nos tin diferente look ainda di gala, si esunnan cu toch mester un gala of pa fin di aña of ke un gala, nos tin diferente gala dresses ainda. Menta djis yega bo tin cu yega, tuma bo tempo y asina abo tambe ta busca e coleccion e temporada aki. Y pa den dia no, manera mi ta bisa esunnan cu kier un opcion un tiki mas freshes, mas lushes pa den dia tambe y toch kedando den e parti elegante no. Sí, anto esaki ta nos silk collection. Dus nos tin un silk collection amplio hopi grandi, diferente shimisnan, diferente blusa, vooral blusa nos tin hopi y nos tin algun carson tambe di silk. Dus esaki ta un di nos silk blusesnan saca cu nos carson di. No lubida e accesorio mas sapato. Sí, corecto. Y sapato y accesorionan. Dus manera bo ta bisa, being something different, bo ta keda full cla. Esaki ta un di nos looknan nobo tambe cu a yega. E berde, e berde ta hopi na moda na na Hulanda oki. Dus full e e eigenlijk un par di luna caba ta e color berde ta manda na Hulanda. Y eso atrobe zapatonan cu bo tini, esaki ta di e coleccion nobo tambe por cierto, pa esnan cu no kier mucho high heels, pero esnan cu kier high heels tambe tini. Si, nos tin tambe high heels y nos tin block hak cu tambe ta hopi in. Dus nos tin diferente, nos tin wedge, nos tin diferente zapato wedge tambe. Nos tin diferente looks di zapato tambe. Y atrobe nos ta un coleccion floral una beyesa. Esaki ta un di e otro floral, como a bisa bo den baby blue, pero esaki ta un otro model atrobe. Dus tambe nos tine den tres color. Anto nos tine segun mi den e off white segun mi, e roos y e baby blue aki. Espectacular! Abo so falta pa bin kinan e ora pa bin haci bo compras. Nos ta bisa hopi bes last minute shopping. Nos ta warda bo kinan. Boso ta habri te shetor to? Te shetor, te te dia 24. Nos ta habri djadomingo di dies or pa sinku or tambe. I e ora ei den siman ta dies or te shete or, anto 24 i 31 nos ta habri te sinku or di atardi. Dus ainda 24 di por bo mester un regalo nos ta habri te sinku or di atardi, si. Esnan ku nos aki pa regalá tambe tin e opshon, no? Di e gift bon tambe por, no? Si, dus bo por bin buska tambe un gift certificate, bo por bin buska tambe un regalo den nos outlet. Nos tin un special den outlet for e luna aki ainda, Ku e outlet tin 25 florin, 50 florin i 75 florin. Dus full e outlet tin e special ei. Dus bo buska un regalo, bo por bin tambe bin wak den nos outlet. Esaki tambe e yellow look bunita pa esunnan un tiki mas young. I esaki tambe nos tin nan den diferente koló. Nos tin nan den bèrdè, bo tin pretu. I e tela plisá, no? Sí, esaki tambe ta e plisé look. E ta una beyesa i. Flowy y y hopi ya relax y no calor tampoco paso e dianan aki tambe e bon aunke lo bira mas fresco pero. Y bo por bisele mainta como anochi se nan ta coleccionnan aunke ta bright colors nan bo por bise nan. Even ta si den dia bo kier us'e, ta den anochi bo por haci. Mesun cos cu nos coleccionnan tambe, e blanco preto cu nunca ta bay fen moda. No, nunca. Anto e flowy dress abao ta hopi flowy, e silk, esaki tambe ta un silk dress cu una beyesa pa, ya, pa e por ta wel pa anochi, pero e por ta gewoon den dia bo bay un brunch, tambe bo por bisti esaki. Fantástico. Y no olvida cu nos ta warda bo mañan mes nos ta habri. Ke men, si na e momentonan ke bo gusta un di nos coleccion, corda cu mañan mes nos ta warda bo y e coleccion ta amplio. Si kisas bo ke wak otro di e coleccion akinan, bo tin cu pasa un rato. Baha, sinti bo na cas y haci bo compras. Esaki ta nos jeans look. Nos tin nos marca nobo. Tin un marca nobo cu nos a ricibié dos siman pasa, cu ta DKNY. Esei nan a caba di ricibi, dus nos tin diferente, anta bin un par ainda pa boso wak, pero esaki ta e look nobo di nos marca nobo cu a caba di ricibi. Y claro, nos tin mas awenochi tambe di locual cu ta nos modelonan y e coleccion e temporada akinan. Esaki tambe ta un di nos silk blouses. Esaki tambe ta e silk blouses y e patras ta una beyesa saca cu canchi. I tòg pa esunnan ku ke sèt di saya, tambe nos tin diferente choicenan den sèt di saya. I atrobe e bunita asesorionan ku a bin nobo tambe. Si, e asesorio ta hopi bunita. Si, e ta ègt lanta e paña, si. Anto su e lomba di e blusa tambe ta una beyesa. Nos esaki tambe ta un di nos silk collection di e blusanan. Nos tin e den kobalt blauw i den bèrdè. Tres koló nos a hañ'é. I pa finalisá e promé tanda, nos ta haya Un emerald green hopi bunita. Sí, dus esaki ta e color como ta bisa cu ta echt na moda na Europa, full Europa. E emerald green ta helemaal na moda un par di luna caba. Y e dress aki ta una beyesa, nos tine den diferente color. Atrobe nos tine den un brons, nos tine den un preto y cora. Nos tine esaki. Bos ta bay wak den e otro show, bos ta bay wak den cora. E ta hopi bunita. Y Accesorio, no? accesorio nobo. Esaki tambe ta un di e nobonan cu a yega pa e shimisnan. Danki modelo, una beyesa espectacular Ingo y mañan temprano por haya bo kinan bo no dje dje tempran pero bo ta ey si mainta kinan di biaha pa tur esnan cu a gusta un of otro di e coleccion. Si, dus ora pa boso sa, boso por yega mañan mainta djes or nos ta habri te shete or non stop stret, dus ora di lunch bo por drop in tambe, bo por drop in den nos shoe shop, nos shoe shop ta net na banda, dus bo tin cu sali si, pero no baha nos trap y bay di bia rechts, bo ta haya nos shoe shop y bo ta haya nos outlet. Ku tambe tin e special pa si bo ke kumpra regalo di e 50 i 75 florin. I nos ta situá na e rotonde di Dakota ku Maná, di biaha na bo man rechts bo ta haña nos. Fantástiko, danki Inge. Ora ki nos ta bai pa nos artistanan den magia pasobra nos mester músika pa alegrá nos, pa esnan ku ainda ta dekorando, ainda ta dekorando kas, nos ta hinka tur e artistanan aki di magia pa bo. Nos ta bai un rato asina pa mas músika, aki rato nos tin muchu mas ainda pasobra e kolekshon ta grandi Inge. Sí, dus no wa, no bai ainda paso nos tin hopi mas pa show ainda. Anto esei ta un parti chikito ainda, no? Nos tin, nos tin hopi coleccion, kere mi. Awel, mas aki rato. Pero awor ki musica, ambiente, y aki rato nos ta bek for di Something Different. I see that you are happy too. Christmas is coming tonight, yes, Christmas is coming tonight. All year long is all I think about. How our Christmas is so different from what we used to see on TV with the white snows and long coats. Where I'm from, it's a little hot. Gather outside with flowy clothes on. Don't be shocked if we go to the beach on the same day that Christmas on. I see that you are happy too. Christmas is coming tonight, yes, Christmas is coming tonight. I see that you are happy too. Ready to see the bright lights, yes, ready to see the bright lights. Bands are playing outside, yeah. The celebration started months ago. perde mas tempo y laga Big Bazaar bisti bo di pia te cabes. Big Bazaar ta situa den Caya Grandi y nan ta habri di djaluna te cu djasabra di nuebe ori mainta te cu sheter di anochi y djadomingo di dies ori mainta te cu dos or di atardi. Y aki rato nos ta bay tini e di dos tanda di fashion show akinan na Something Different. Sea ta keda pendiente pasobra si wak mas e coleccion e temporada akinan y naturalmente accesorionan hopi bunita handmade cu aki rato bo ta bay wak y e zapatonan tambe. Pero pa awor aki nos ta bay Gravity Sports aki rato nos ta back for di Something Different. Dianan di fiesta ta yegando y esey ke men cu yega ora pa busca e regalo ideal pa bo ser keri. Y p'esey awe nos ta kinan na Gravity Sports situa na Boulevard. Bin cu mi mi mustra bo ki tur nan a caba ricibi specialmente p'e dianan di fiesta. Gravity Sports a caba ricibi e coleccion nobo di holoshi waterproof den e marca Red Color. Y si bo ta buscando un regalo simpel pero super bunita bo tin cu check out e collection di Salty Kelly. Y nan na Gravity Sports nan tin full un departamento pa hende homber. Awe mi kier cuminsa na mustra bo e tremendo shirtnan cu nan a cabi ricibi. Esaki ta e shirtnan marca Pelagic. E shirtnan aki ta un shirtnan unico, shirtnan cu na momento cu bo muha nan ta e momento ey e design ta sali. Gravity Sports ta konosí pa trese e mihó t-shirtnan pa hende hòmber, t-shirtnan trendy i di bon kalidat, den markanan manera Hurley ku O'Neill, i sin laga for e pechinan pa bo mix and match. Gravity Sports no por a keda sin trese e kolekshon nobo di bikini i badpak pa hende muhé i sin laga afó e short ku shimis bo bisti riba dje. Y si ainda bo ta buscando un regalo super nice pa hende muhe kinan na Gravity Sports bo ta bay haya e coleccion nobo den marca Roxy di pechi cu tas. Y si ta un bunita bril di sole bo ta buscando kinan na Gravity Sports bo ta bay haya un variacion amplio den e marca O'Neill. Mane bo por a wak pa e regalo perfecto ta kinan na Gravity Sports bo mester ta. Gravity Sport ta situa na Boulevard y nan ta habri di djaluna te cu djasabra di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi y djadomingo di dies or di mainta te cu dos or di atardi. No. Y nos ta back televidente pa nos continua cu mucho mas awenochi aki for di Something Different, Magia di Pascua. Nos ta having fun cu nos coleganan akinan tambe awenochi. Nos team di Magia di Pascua ta hopi alegre awe pa asina aki trece pa bo nos edicion. Di berdad super super awesome pa ta aki y trece pa bo tur dia un edicion diferente. Nos ta bay cu Seitar, paso e aña aki Seitar a bin cu boshi data, hopi data. Anto tur hende ta cambiando, upgrade nan pakete. Cora bon ora ki bo por cumpra bo telefon celular y bo tin diesdos luna pa bo pagu'e. Pa e hendenan cu ta biaha hopi, tin un pakete cu bo roaming ta inclui, ke manera bo yega na e pais, bo destino, bo ta sende bo telefon y cuminsa chat Internet di biaha ke men tur esei bo tin ku bai check na Seter pa bo buska e pakete ei ku ta kumini bo ke men hendenan ku ta biaha hopi ta buska e pakete ku roaming den dje hendenan ku por ta ta usa hopi data ta upgrade pa mas data ke men tur esei tin na Seter. Ban pa e sekshon di Seter ya nos ta bek ku muchu mas awenochi aki for di Something Different. na Seitar Teleshop Palm Beach na unda mi ta presenta boso e brochure di Seitar di fin di aña. Mirando ku ta un periodo hopi druk awokinan, e periodo mas dushi riba e isla, nos ta selebrando kaba desde november na unda nos a lansa e proyekto di mas hopi boshi data. Pa tur nos klientenan di selular, postpaid yu, hybrid i prepaid, a risibí un kambio den data gigantesko. Awokinan nos a presentá nos pakete nobo di postpaid yu. Nos tin e postpaid yu Comfort ku ta 207 florin pa luna, anto esaki bo kuminsá na ku un data di 125 gigabyte, dus bo por stream te ora bo kansa. I tambe nos tin 500 MB pa roaming, ke men ku si bo bai biaha, manera bo touch down, bo tin internet, bo ta covered. Nos tin tambe hybrid ku ta kuminsá na 15 gigabyte pa luna, anto esaki ta 54 florin. I nos no lubidá riba nos prepaid usersnan. Awor prepaid users ta kuminsá na 3 gigabyte pa dia. Dus get yours today na Setar. Anto awor kinan si bo pasa, bo por haña un regalito speshal. Dus make sure bo pasa, buska nos brochure, check out nos teleshop na ku ta dekorá bunita den Pasko, enjoy un hot chocolate. Y keep up riba nos social media pa mas surprises. Anto ora si tin algun informacion cu bo ta desea di sa mas, bo semper yama nos of subi riba nos social media. Y e brochure aki no ta solamente disponibel den nos teleshopnan, pero tambe riba nos website cu ta setar.awe. Bo bishita nos teleshop na nos un variedad di celular including Samsung, iPhone, Nokia, you, you name it, we have it. Nos tin tambe payment den installments na unda cu cliente por opta pa paga e celular den just dos pago. Anto esaki ta sin down payment, dus pasa awe mes pa busca bo celular na un di nos teleshopnan. Of subi riba nos website store.setar.aw. Magia di Pasco. Televidente despues di a mira tur locual cu Setar tin, e paketenan y tur locual cu Setar tin pa ofrece e aña aki, nos ta bay Birkenstock, pasobra cu nan tambe tin coleccion nobo pa mustra abo awe, awe nochi. By the way, papiando di abo como televidente, nos ta ricibiendo un cantidad di saludos manera tur anochi y ami ta bisa semper, televidente pa mi ta hopi hopi importante pasobra sin bosnan no tin nada. Anto mi ta gusta manda saludos rato rato pa tur mi televidentenan ku ta den sintonia. Por ehèmpel, mi kier a manda saludos pa Maribel Ridderstap ku ta den sintonia ta bisa bunita kolekshon, bunita programa. Nos tin Sandra Rodriguez, bonochi Sandra, danki pa e sintonia. Liliana Martes ta bisa ambiente di Pasco ku magia, bunita kolekshon di something different. Ke men, si bo ke skucha bo saludos awor aki, bo ta bai riba Facebook di Tele Aruba Ey riba nos ta transmitiendo, subi riba dje mesora, manda bo saludos y bo ta tende mesora, pasobra mi ta mande mesora. Antonia Curi ta bisa saludos famia Werleman na Casa Riba ta den sintonia. Masha masha danki na Antonio. Anaís Wernet ta bisa bonochi Ivo, kier a manda saludos pa mi coleganan di At Your Service na Marriott cu ta den sintonia cu Magia. Papiando di Marriott, nos lo ta for di Stellares Casino e ultimo show djaluna Djaluna otro siman ta nos ultimo show, nos ta ku Infusion y fur e grupo di Stellaris Casino djaluna wo, no perde show ey. Mi kier a manda un saludos tambe pa Jean Carlos Polonia, Jean Carlo Polonia tambe ta riba nos live streaming, el a shere. Hendrik ta bisa saludos den sintonia for di Nort. Ke men danki na bosnan tur ku ta raportando boso sintonia awenochi, sigui manda nan, rato rato nos ta pasa riba e saludosnan. Nos ta bai Birkenstock, televidente. Manera ku nos bin bek, nos tin e di dos parti di Mode Show aki na Something Different. Ban Birkenstock. Footfit Birkenstock ta invitá bo pa bin admirá e bunita kolekshon di sapato speshalmente pa konsentí bo pianan i kuida salud di bo pianan. Si bo ta kla p'e temporada speshal aki, regalá bo mes e sapato ku ta garantisá bo deskanso kompleto i kuida e salud di bo pianan i asina tambe salud di bo kurpa. Aki nos ta admirá e kolekshon Fin Comfort, un kolekshon semi-ortopédiko ku ta profilá su mes komo un standard hopi haltu den konfortabilidat i kuido pa salud di pia. Tambe e kolekshon Solidus, kompletamente den kuero ku un plantia semi-ortopédiko i su zool anatómiko ku asina ta garantisá un deskanso kompleto na e kurpa. E. kolekshon Caprice for di Alemania tambe komo un estilo úniko moderno ta garantisá den e kalidat superior ku e ta brinda un konfortabilidat i un deskanso di e pia miéntras ku bo ta usa e sapato aki. Sigur e temporada aki mas ku nunka invertí den un deskanso kompleto di bo pianan, pero sigur tambe di un estilo hopi moderno ta loke e kolekshon aki Caprice ta ofresé bo i asina tambe bo tin un variashon di eskohensia sea ta pa algo mas elegante, klásiko i kolekshonnan diario. Pa nos caballeronan sigur tambe e coleccion Solidus y Finconfort no por falta. Un coleccion cu ta duna calidad maximo pero na prome luga e confortabilidad semi-ortopedico traha cu material di cuero hopi suave y asina tambe garantisa un descanso completo na e pianan. Nos ta warda bo na LG. Smith Boulevard, Footfit Birkenstock pa admira e bunita coleccion aki. Na diesnuebe 32 a desalina awa pa prome biaha na Aruba. E prome produccion di energia a tuma luga na diesnuebe 58. Si tin un cos cu nos a siña den e 90 añanan tras di lomba, esey ta cu tur cos ta suheto na cambio. Pero locual no a cambia durante 90 aña ta cu web ta un combinacion di hendenan capacita y mashinnan innovativo y den e añanan nos dilanti web su hendenan y su mashinnan lo keda na bo servicio. Feliz dianan di fiesta y tur cos bon pa aña 2023. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Home and Beyond situá den Certified Mall tin e kushinanan di mas bunita i moderno di Alemania. Tambe nos ta spesialisá den baño, sala i tur nos merkansia ta di alta kalidat. Nos orario ta di djaluna pa djabièrna di nuebe or pa sinku or, djasabra di nuebe or pa dos or di mèrdia. Pa kualkier sugerensia òf pregunta por yama libremente na 593 46 74. No lubida di pasa na Home and Beyond. Nos ta warda bo! Y nos ta bek aki na for di Something Different. Osea, e ultimo siman di show ke men tur kos ta pasa. Tur kos ta posibel aki den. Ivo ta haya konan ta bula aki den Zuid Noord. Santa Claus a yega, Santa Claus a yega tempran pa tira regalo p'el. En kiko nos ta bai wak awor aki? Awor aki nos ta bai E prome salidanan ta e marka nobo ku nos tin ku ta DKNY ku ta Donna Karan. Dus e prome kuater sinku pañanan ta di e marka ei pa boso wak e ora ei. E ta una ya una beyesa. E fitting ta bunita. E ta ya un nieuwe merk dus esunnan ku bin wak ku konosé e marka ei por bin wak e. Anto nos ta bai wak diferente konan deftig tambe. Ku silk, silk collectionnan tambe. I bo ta bai wak un rato un shotnan di nos shoe shop. Dus kòrda bon, nos tin something different shoes. Dus no ta solamente paña nos tin, nos tin nos shoe shop tambe ku ta na banda. Anto nos tin, nos trouwens nos shoesnan ta bai di size 36 te 41, dus nos tin size grandi tambe. Tin cliente ta puntra tin size grandi? Si. Nos tin e te size 41. I nos tin asesorio nobonan ku a yega tambe na Something Different. Nos ta kla e ora pa nos yama nos modelonan pa bo tambe por disfruta di e di dos tanda di nos fashion show. Caminda cu nos ta haya nos modelo ya caba ta hunto cu nos. Esaki ta algo gewoon apart. Hopi bunita. Sí, dus esaki ta un di e marca nobo ey, e jumper ta una beyesa. E ta un jumper pero toch patras e ta wak, e ta parce un shimis. Anto e asesorio, esaki tambe ta un di e asesorionan ku a bin nobo, ku esei tur nan ta traha na man, nan ta bin, e piedranan tur ta bin di Mexico, anto e mucha muhé ta traha tur aña, e ta traha dos bia pa aña un kolekshon ful na man pa mi. Esei ta úniko e ora, Inge, bo ta haya dos tres di dje pasobra nan ta Unique nan ta, nan ta handmade ke men, esei tambe ta un bunita regalo por cierto. Sí, dus esei nan ta traha ku gold filter tambe, dus e ora ei bo sa e ta keda bon tambe, nan no ta daña lié. I esaki tambe ta un di e otro jumpernan di e marka nobo di DKNY ku nos tin den e bèrdè te size diesdos, esaki nan ta bai te di size dos, 32 te size diesdos nan ta bai. Hopi bunita por cierto colornan cu e temporada aki tambe bo ta haya hopi di nan y atrobe e parti di brillo den e dressnan no ta falta esaki ta esaki ta su temporada. Si, dus esaki ta un di e marca cu e feestelijke collectie cu e tin e dotnan oro den djele e brillo atrobe anto e mouwtjesnan cu ta hopi in Anto nos tin nan, ya esaki awor e ta tin den un cobalt blauw tambe. Tambe bo ta hayele tambe den diferente otro colornan si bo ta desea y atrobe bo tin cu yega kinan pa asina nos por yuda bo. Nos ta yuda bo hasta den kis e accesorionan, mas aki rato tambe bo ta haya un un shot tambe den Something Different Shoe Shop cual cu ta net na banda pa bo tambe por wak con bo por match bo dress, bo outfit cu nos zapatonan. Esaki trobe ta un classy look, dus hopi di nan nos tin diferente classy look, personan cu gusta e classy look pa ya pa misa, si 24 bo ke bay misa nos tin diferente bunita shimisnan tambe pa esey. Y manera bo bisa nos horarionan ta di dies or te shete or non stop, bo por drop in ora di lunch y nos ta habri djadomingo, no lubida esunnan cu ke bin djadomingo nos ta habri di ultimo djadomingo awoki di dies or te dos or di merdia. Esaki ta nos look tambe, e un satijn look ku tin manera bo a bisa bo tres koló, tin esaki, e brons, bo ta haña e kòrá i e bèrdè ku nos a show den e promé show i nos tin blusa tambe di nan. Dus e e anto e ta e satin look no, e tela ta di satin e tin un bunita brio i nos tin nan den blusa tambe. Bo ta bai wak un beki tambe algun modelo tin e blusa bistí tambe di esaki. Y atrobe e accesorionan con bunita ta match nos zapatonan. Tur esaki na un solo lugar bo ta haya nan. Sí, dus esey ta wak. Esaki tambe e accesorio nobo cu nan a caba di traha nan. Y esakinan, e sizesnan di esakinan ta bay di size small te 2X. Dus e marca aki ta bay te 2X. Hopi bunita y e zapatonan tambe cu nos ta invita tur esnan cu ta wak awor aki, aki rato nos ta haya ok pa nos mustra tambe e shoe shop un rato asina aki mientras nos modelonan tambe ta sigui modela e coleccion aki nan Engel, pero hopi bunita por cierto y ta bon pa menciona e sizenan cu tin size chikito bay ta esun di mas grandi. Sí, dus nos tin size small te double X y e shoe shopnan, e shoe shop, shoes ta bay te 36. Te 41, dus tambe tin size grandi den shu shunan te 41. Y esaki trobe Claudia tin bisti e bunita look atrobe, esey mi a bisa bo e blauw pero cu e oro saca. Dus tin diferente di shimisnan aki pero tur ta saca cu e glimmer di oro. Y e bunitesa di esaki ta e lomba, e lomba ta bunita habri, e ta casi meun model cu ami tin pero e ora den e shimmery den e shimmery style. Hopi bunita por cierto y abo tambe por bin busca di bo. Y atrobe opcionnan diferente no, mi ta bisa atrobe pa den dia, pa eventonan tiki mas bo ta bisa ehecutivo of atrobe si ta durante di dia mes e Christmas event akinan ta bay ta, bo tin e opcionnan akinan. Si, dus esaki ta e ya e look nice, classy look atrobe y esaki ta e satijn, e blusanan di satijn cu nos a tin den chemise, esaki ta e look di e blusanan di e satijnnan. E bo por mix and match nan tambe. Korekto, manera bo bisa un ta ku kashon, un ta ku saya, dus ta depende kiko bo gusta, nos ta mix and match nan ku e koló ku abo preferí. Djis bo tin ku yega kinan laga nos yuda bo. I mas di nos kolekshon bunita pa e temporada kinan. Esaki ta un jumper, no? No, esaki ta un kashon. Esaki ta nos silk collection, esaki tambe ta zijde atrobe. Anto esei ta e zijde kashonnan ku e blusanan. Dus esaki ta e silk, e ta un pantalon. Pa match nan. Sí, ma match nan. Dus nos tin diferente. E pantalon ei nos tin tambe den otro color, den blauw scur. Y nos tin nan tambe den un oud roze. Dus tin diferente color di e pantalonnan aki tambe. Una beyesa atrobe cu abo tambe por bin akinan bin busca esun di bo. Y atrobe den diferente sizenan nos tini tambe pa abo cu ta gusta ta diferente. Y atrobe blanco tambe ta un color cu ta hopi classy, no keda bay fen moda. Y bo por us'é pa tur event. Sí, dus jammer cu no tin white table, pero dia di white table hopi blanco a bay. Pero esaki tambe ta di un di e marcanan di DKNY cu tambe ta e classy model. E ta una beyesa pa, ya, esunnan cu tin un event pa bay un white dress, nos tambe tin diferente white dresses. Ta p'e temporada kende y nunca ta bay femora kende bo por ward'é semper den cash. Bo tin uso p'e. Sí. Esaki ta un di nos setnan di pantalon, dus nos tin diferente set di cashon tambe. Esaki ta e pia hancho cu ta bin na moda awor aki bek. Anto na banda e cashon tin un bunita split, dus esey ta e detaye bunita di e cashon. Anto ya, nos animal print, animal print nunca ta bay fe moda, semper nos tin e blusa aki, nos tin e den diferente color, dus cu off shoulder, y nos tin nan den tres, cuatro color diferente. Dus pa e. Specialmente pa abo cu ta gusta e looknan diferente, no? Laga nos yuda bo si esaki ta un di e looknan cu bo kier pa e temporada akinan, djis yega cerca nos y nos a tin Engel sigur cu ta cla pa duna bo un tremendo servicio. E dress ta algo apart. Sí, esaki ta nos little. dress kòrá ku patras. Eigenlijk e bonitesa di e shimis aki ta e patras ful na kanchi. Dus esei tambe ta una beyesa i nos tin e den pretu tambe. Nos a haña esaki den dos koló. I e ta pa tur evento. Ke men kòrá tambe ta e classy looknan, e kolornan ku nunka bo no mag di falta esaki. Esaki mester ta den bo closet. Ke men abo tambe por bin akinan i bo ta matcha ku nos asesorionan ku nos tin, nos sapatonan tambe. I atrobe emerald green, una beyesa un bes mas. I pa tur gusto, pa tur edad nos tin algo special akinan. Esaki tambe ta un di dressesnan nobo ku a bin, ku a bin den preto tambe. I e sizesnan ta di, esakinan ta bin den small te dos X. Dus esakinan nos tin nan den size grandi tambe te dos X i den preto tambe. I ya, e e emerald green atrobe ku ta hopi na moda na Europa. I bo por us'é, bo ta sak'el ku oro, ku silver, abo ta dependé kon bo ke hasi esaki. Esaki ta unu di bèrdat pa habri un aña kuné òf bai un fiesta di gala, di di ballroom. Esaki si ta e manera bo ta bisa e glimmer glimmer di di e brons. I nos tin esaki tambe esunnan ku ta gusta pretu, e ta bin den pretu tambe. I e ta bin den size small te dos X nos tin e e shimis aki. Bo no mester mucho, bo sapato, bo earrings i bo ta kla. Anto e ora si boso ta kier bin, nos ta habri di dies or di mainta te shet or non stop. I manera bo bisa atrobe, djadumingu nos ta habri di dos dies or te dos or di atardi. Esei ta ultimo djadumingu bo por shop lié i dia binti kuater nos ta keda habri te sinku or di atardi. Esei ta aprobecha. Esaki ta nos otro jeans look, nos tin diferente jeans look tambe. Esei esunnan pa den dia, bo sa tog ta classy, netjes. Ku nos tin e jeans look, diferente jeans look tambe pa esunnan ku gusta esei. I nos ta mustra bo kuantu opshon bo tin kinan. Bo tin hopi opshonnan den kiko bo kier bisti, kon bo kier lusi e temporada kinan. Sí, nos no bisa nos tin sèt di kashon, nos tin un sèt di saya, nos tin shimis, nos tin shimi largu, nos tin shimi gala, nos tin shimi di jeans. Esaki trobe ta di e DKNY, e marka nobo. Cu tin eigenlijk tres diferente jeans look el a haya. Esaki tambe ta un di e dress nobonan cu DKNY cu a bini, cu ta echt ya classy look tambe. Sa hopi ya bunita ma esunnan cu atrobe cu mester un shimi blanco, esey nos tin diferente choice den blanco tambe. Henter aña bo por usa esaki, dus esey no ta un problema tampoco. No, esaki ta un clase cu nunca ta bay fe moda, en ki ora cu ta ya bo por bisti esakinan. I no lubida riba nos shoe shop, dus na banda nos tin nos shoe shop i nos outlet. Nos tin un special den outlet pa ful e luna december, tur kos ta bintisinku, sinkuenta i setentisinku florin pa esunnan ku ta buska un regalito por bai wak den nos outlet tambe. I esaki ta ya, manera bo bisa nos animal print ku nunka ta bai fin moda i tòg tin un tiki brio den e tela, e tin un tiki shimmery den e tela aki. Anto ya e bunita animal print animal print ku semper ta ya fin di aña semper bo ta haña e animal print of e kòrá of e preto of e oro. Asina mes bo por asta usa otro kolornan den asesorio tambe no? Si, dus bo ta mix and match depende kiko ta bo gusto tambe. Esaki ta e cobalt blou ku tambe ta un di e dressesnan nobo di e marka nobo. Ku ta bai te size 12 i ku e asimetris ariba ta masha bunita mes. I ku e asesorionan atrobe traha na man bo ta lantele hacia dress it up. I nos tin mas di nos kolekshonnan tambe di lokual ku ta e karsonnan, e blusanan, e sayanan. Dus no per se mester ta un jumper tur ora, bo mes por mix and match nan. Sí, dus nos hopi bia ta mix and match e set di kashonnan of e set di sayanan. Esaki trobe ta un di e satin looknan ku e kashonnan bia hanchu bunita. Eigenlijk ku nan ta yama esaki e hetero look. E kashon ta un hetero look, pero e ta un flowy kashon ku ta ègt kai bunita. Anto esakinan tambe, e blusanan tambe ta di size small te double X nos tin e blusanan aki. Hopi bunita ya bo tambe por bin kinan kòrda ku nos ta wara bo. Pa asina bo hasi bo compras trankilamente te ku jetor nos ta habri ke men bo por probecha pa si akaso bo mester bini un tiki mas lat tambe e ta posibel. Esaki ta un bunita off shoulder dress. Nos tine den diferente color tambe. Nos tine den un cobalt blauw, bo ta haña den un beige y nos ta haña den un emerald green. Dus loke bo ta wak blauw, e flornan ta bin e ora den emerald green of den un beige. E ta una beyesa, anto bo sa nice pa bai un dinner of un anochi bo ta bai sali, e ta nice pa mix and match ku e asesorionan tambe. Dus no lubida, nos ta habri, dus orarionan ta di dies or te shete or stret i tambe bo por bai wak nos shoe shop tambe. Esaki tambe ta un bunita cobalt dress ku e bunita kanchi den dje, manera mi a bisa nos tin diferente Dressesnan ku ta un tiki kasual pero tòg bunita anto ku e kanchinan aden. Nos tin esaki tambe den e emerald green. Dus den dos koló esakinan a bin. Esakinan si a bin size small, medium ku large. Dus esakinan si ta kai te size large. I atrobe opshonnan pa den dia òf eventonan ku bo tin tambe den dia ku no mester ta ku e bling, no mester ta kisas demasiado elegante, bo por hasi mas casual look, nos tin nan tambe kinan. Esaki si ta algo cu tin echt e brillo den dje bling. Si, esaki atrobe ta e glimmer en glitter. Osea, toch bunita y toch no mucho gala, pero si toch un leuke ocasion. Si bo no tin un ocasion per se pa gala y toch bo ke ta deftig, e tin e bunita oro glitter den djele. Anto esaki tambe e ta bin un shimis tambe, no casi mesun cos pero den cora. Dus no tin algo parecido tambe cu den cora cu oro. Y no lubida cu esaki ta bo one shop stop. Bo ta para kinan shop di biaha bay na banda si no? Bo ta para kinan shop Trevor bo ta bay si tambe ta bin shop ki banda pa regalo pa hende si pa pa por ehempel. Pa su kerido mami ku ta wak na e momentonan aki. Pero bo tin opshonnan pa tur edat. Sa ei nos ke tres dilanti en pa tur edat nos tin opshon. Sí, dus nos tin manera mi a bisa, nos tin pa hendenan mas yòn, nos tin pa hendenan mediano, halverwege e leeftijd, kuarenta, sinkuenta, anto nos tin pa mas edat tambe. Dus nos tin. Kurason mester ta yòn. Sí, sí, korekto. Ta bo kurason òf bo ouro mester ta yòn òf no. Y bueno esey tabata e pa nos di dos tanda di nos fashion show. Mas aki rato ainda nos tin mas, pasobra manera bo a menciona e lugar aki ta hopi hopi grandi en ke nos tin hopi pa mustra ainda. Sí, nos tin hopi choice, nos tin hopi cos mas casual tambe, dus tin diferente cos. Y manera bo a bisa mi kier a promote nos shoe shop, nos shoe shop ta haci un aña, nos tin un anniversary di un aña di nos shoe shop, dus esunnan cu busca sapato, nos tin shoe shop na banda cu tambe ta habri di dies or pa shete or. Anto ya djadomingo nos ta habri di dies or pa dos or. I nos sizenan di shoe shop ta bai di 36 te 41. Fantástiko. Asina ta keda bo pendiente so mas aki rato nos tin mas ainda pa mustra bo. Awor aki nos ta bai nos artistanan den magia, p'e ambiente, alegria shownan i aki rato nos tin mucho mas pa bo for di Something Different. Strea bunita Iba mi na mi rey Den pesebre chikito Drumi den un stal Nos rey a bin na mundo sin un material. Strea bunita Abo ku por mir'é Djis guia mi Pa mi por encontr'é. Mi corazon chikito ta pidi p'e strea bunita di bosa. Cuanto nos ta anhela pa bo guia nos na e Rey, e Rey cu a nace awe. Strea bunita duna mi un man, djis guia mi te na e stal. Mi keda pa ku mi Hesus. televidente pasobra ku nos tin un sekshon awor aki ku ta masha masha gustá mes meimei di nos televidentenan. Esaki ta Kushina Mágiko. Nos a introdusié anto nos televidentenan ta enkantá Kushina Mágiko. E bia aki nos chef a prepará pan de hamon pa asina ki abo por bai disfrutá di dje i wak presis e ingredientenan i wak kon ta trah'é pa asina abo tambe na kas òf ora ku bo ta preparando asina ki pa e temporada di Pasko bo kier hasi algu diferente pa bo invitadonan un pan de hamon nunka bo faya. Ta p'esei mes awe den Kushina Mágiko nos ta presentando pan de hamon. Mira esaki. Konta konta saludos saludos Ey by the way bo sa kiko nos tin awe nochi? No, konta mi. Awe nos tin hamon brood. Hamon brood? Pan di hamon. Pan di hamon asina ta prepara bo shownan so awe nos ta bay traha Mister Claus ta bay traha un pan di hamon. Chupa dede. Boso konta yami na boso pais? No, boso pais no konosé. No. No, boso pais no konosé. Bread is bread. No, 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 no. Anos no, akinan no. Esaki ta algo aparte. Si. Ok. Akinan bo sa, bo sa haya e reseta. Ok. Bo ta basha e hariña promé. Juist, asina akinan. Bo tira e hariña, bo ta tira e mitad di suku. Mitad di suku. Mitar di suku. Mitar di suku, si. Anto bo ta tira e lechi. Mitar of full? Tira lechi full. Full. I bo ta tira e krisku ku e manteka. Ok. Juist. Anto bo ta tira e un tiki sal. Awor esaki ta e parti hopi importante. E webu, nos mester e gel di e webu. Dus nos tin ku saka e blanko. Bo tin ku pisk'é, ya. Asina aki. Ya. Bon. Ya. Ok, nos ta koe e yeast. Pasobra ora bo traha bolo, bo ta usa baking powder. Ok. Ora bo ta traha pan, no, bo ta traha pan, bo ta usa yeast, levadura. Ok. Ok, so bo ta tira aki den. Full dan. Ya. Ya. Nos ta basha nos awa. Anto nos ta laga drei. Ok, mama Clau, bo ta wak, bo ta wak ku e ta drei, no? Sí, pero e ta bai poko poko. Dus Sí. esaki bo no ta bai full No, no, speed. no, no. Pasobra bo por daña e machine ta uno i bo no ta laga e levadura fermentá. Ok. Ya? Ok, awor e gran tur kos ta kla. Bo ta pone un tiki di hariña, tiki den dje, asina kinan. I ora e ta los p'e rònt. Ok. Los p'e e rònt. Los p'e e rònt. Ya. Ok, i ora bo ta sak'é. Ok, awor bo ta sak'el asina kinan, asina kinan bo ta tira un tiki hariña abou, bo ta tira un tiki hariña, awor si bo ta susha bo hoña. Ok. E ta parse sneeuw. Juist. Ok, genoeg. Ja, ta bon. Ja. Dat ta zo leuk. Ok, ata esaki bo ta biri. Bo ta bon biri e hasi un bara rondó pa. Juist. Mama Claus si Eh, Mama Claus ta mansa cookie, no? Ah, ok, goed. Bo ke mei na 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 kas, Ah, ok. pa Papa Claus. Ok, esaki ta bon. Bo ta kohe esaki. Anto esaki nos ta laga sosegá pa mei ora. Despues di mei ora bo ta bin bèk. Ha, Klaus, ok. Wak. Wak kon grandi a bira, un bala chikitu. Anto, anto wak. Ora, asina bo wak bo hinka bo dede, ke ta bin manera tiki riba asina kina, e mansa ta kla. Lekker, hè? Tremendo. Ok, nos ta tira un tiki hariña atrobe. Ja. Nos ta saka e mansa. Ja, zo. Ja. Ok, nos ta parti e mansa den dos. Nos ta parti en mitad. Un banda pa Mama Claus, un pa. Sí, no, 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 no. No bai hasi mucho kos mas. E ta kla kaba. Ja. Nos ta tira un tiki hariña. Ja. Asina kinan. Nos ta bai riba e rolling pin. Anto wanneer mi hasi, mama Claus ta hasi. Ok. Gewoon pone, wak. Anto gewoon pone asina kinan. Ja. Kon yama e cameraman tu? Ro, Roodje. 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 Ah, Roodje. Roodje, Roodje ta gusta come pan di hamon, no? Si. Wat ga je? Dje ora e ta wak kiko nos ta hasi, e ke purba un tiki, no? Dje ora e, bo ta kore ham ku nos ta hasi? Si. Ta soso ku mi. Nada pa Papa Claus pika. Anto bo ta hasi asi. Wak e fásil. Light light. Suave, suave. Pero di mi ta move wak. Hasi manera ta mama ta Papa Claus bo tin e bo ku amor, habi ku amor. Oh. Yes, asina. Si Papa Claus su barika tambe tin ora ta hincha asina, no? Ah, ok. Ta mihor ku mes ku gro? No, no, no. Gro ta gusta pan pan yena grandi, no? Ok, esei ta kla. Anto wak kiko? Bo ta koe Mama, Mama Claus, esaki ta hopi importante. Nos e receta ta bisa mustard y honey. Pero ki ta pasa, si bo bolo si bo bai Save-More bo ta haya esun ku ta honey mustard. E ora ki bo ta hasi bo ta bash'é asina aki nan. Ja. Asina. Mi pan tambe ta haya? Si, si. Anto nos ta draai asina aki riba dje. Ja. Ja. Anto bo ta spreid e. Nos ta hunt'é. Ja. Kora boshonan, awor aki nan pa e reyeno kiko bo tin mester ta un paki bacon, ta e ham korta den mitad, manteka, oleifi, mosterd, honey mosterd, alkapara, alkapara ta sweet, uf, paki rasenchi anto e pimentonnan, ok, nos ta bai prome, nos ta bai ku e ham. Sta bek e ham, ok? Asina ki nan. Asina ki nan. Kòrda bon, esaki ta un pan chikitu, no? Un pan chikitu. No den meimei, pero na un banda. Sí. Pero bo tin mester tapa tur dos banda, no? Ok. So, ok? Ya. Awor aki nan bo ta pone bo rasinchi, bo rasinchis. Sí. I bo ta manera. Juist, tira esei banana. Zo. Tabata bon den tiramiento. Si, si, e por ta manera snowflakes, no? Si, no? Si, correcto. Si. Kiko mas? Nos ta koe esaki, nos ta limpia kuchu, anto nos ta koe nos olijfnan, sintinan, bati nan di mitad, tira den dje. Awor e hende ta bisa, ah, ta asina bo ta haci? Ma ta claro, e mester smak. Jeffrey ta corta pa Mama Claus tambe? No, Mama Claus mes mes corta. Mes mes corta. Sí, ma ta claro. A ta asina, wa? Ui. Ok. Yes, Mama Claus. Cuidado bo corta bo corta mi hende. Sí, p'esei. Mi ta corta mi dedo, mi por traha na dushi mas den cushina. Yeah. Ok. Despues bo ta koe bacon. E bacon bo ta spone nan, bo ta laga e hòrda mas o menos un binti minüt. Anto ya ta sali ègt lèker. Moli pero ainda falta un tiki. Bo sa? Bo ta pone sinti nan. Ya. Kuater. Anto ora bo traha algo bo no mas snoep nunka. Ok. Nos ta kohe hel. Nos ta bai unu, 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 unu. Asina. Nos ta kohe e rood. Tambe. Unu, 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 unu. Asina. Nos ta bai groen. Wanneer mi kier a bisa. Ok. Unu, unu. Bo sa mi, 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 mi ken praat Hulandes goed. Ja? Ja. Ik, ik hoor het. Ah, oké. Ja, gaat goed. Pasa mi e alcaparra dan? Alcaparra no. Alcaparra, wat? Dat is zo'n pipita chiquito. Het is dopertjes? Ja. Dopertjes? Wat is het nou Holandes? Ah, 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 dop, oh, oké. Dopertjes. Oké, esaki bo ta pone na un banda. Asina kinan. Nos ta kita tur ko pa pa firma no. Oh. Ok, nos ta kohe e banda aki, nos ta kohe nos ta sera. Sera. Ok, ora ki sera sera, bo ta kohe bo kuchu, bo ta kòrta esakinan un pida. Asina aki. Ok. Ah, mama Flor ta kòrta bon. Juist. Ja. Esaki nos ta mand'é paden. Nos ta mand'é paden. Esaki nos tambe nos ta mand'é paden. E ta mes ku ora bo ta sera bo zipper. Ja. Si. Ok, anto bo ta tene asina kinan den bo man. Mi por tene. Mama Claus tin, ok. Asina. Wak. Juist, poko poko. Juist. Anto bo ta sera un jas. Ya. Anto bo ta trese. Anto bo ta trese. Esei si. Mama Claus tin ku wak kon ta hasié pasobra segun mi di mi ta pegá. Nos ta trese si. Juist, wak. Mama Claus tin miedu. Bo mes tin miedu, Mama Claus. Ok, esaki bo ta kohe, bo ta skruip. Asina, wak. Ta kon bo hasi kusi? Esaki bo ta manda ariba, esei bo ta manda ariba. Oh, esei. Anto? Ah, mes kon bo ta flepa no? Si. Mes kon ke usa. Ok, mama. Oki nan bo ta pone mama boy jersey, pone. Boom. Boom! Ate? Ai, mama Claus ta bisa boom tambe. Ok, anto ora ki nos ta koe e huevo, nos ta pasa riba dje, ate esaki ta bay lag'é, ora ki e keda kla, e keda manera un blink bunita asina. Ya. E un color bunita bruin. Ya. Un bruinachtig. E ta parse manera ora bo ta verf, no? Ya, correct. Verf, verf. Yes. Pero no pone hopi presion si ora e verf. Ya. Ok, esaki nos ta laga sosega diescinco minuut. Despues nos ta manda media ora den forno. Mama Claus, wak e, wak e pan di hamon ki Mama Claus. Wow. Ai, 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 Mama Claus, esaki ta, ta un kos. Tòg ekonómiko, ta seka nos amigonan di Save More. Bo traha bo kona di Pasku i kumpra na Save More, bo ta spara hopi plaka. Nos ta be konte Mama Claus. Mama Claus tin e koló dami kaba. Mama Claus. Dushi. Esta dushi Mama Claus. Esta bon. Wak koki. Wak koki Mama Claus, wak koki. Wak koki. Mama Claus, wak kosei. Wak. Mucha. Wak koki, wak koki. Bunita. Mama Claus ta purba? Sigur ku si. Ami ta purba tur kos. Abo ta purba tur kos, no? Ya. Goed zo. Wauw. Wauw. Abo tambe. Juicy. E ta wak. Aha. Mi tambe ke purba, Mama Claus. Esta bon. Mm. E ta kayente. Mm. Mm. Dushi. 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 Seta na Mama Claus su lenga. Si. Abajo nan, ya bo sa, pa bo pasa un bon Pasco, kumpra Save More, kushina ku Jeffrey ku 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 Mama Claus. Anto, nos bisa, nos bisa i kome. Ayo. Y mas aki rato for di Something Different preparao so nos tin mas di coleccion e temporada kinan pa abo tambe por disfruta di dje. Pa ora aki nos ta bay Digicel aki rato nos tin mucho mas pa abo. E magia di Pasco un bes mas ta akinan na Digicel Tanki Leander pa asina nos combersa cu Lizzy y haña sa kico ta e specialnan cu ainda mas nan ta bay ofrece den e temporada aki di december. Compaña mi. Y televidentenan manera boso sa, Digicel a lansa un tremendo campaña e aña aki cu yama E Regalo di Tempo. Nos a parti 1005 dollar e siman aki na cuatro ganador den nos Digicel Cash Vault, unda cu nan mester a drenta y pa 30 secondo gara mas hopi dollar bills cu nan por. Check it out! Y ami ya a haci mi compra aki na na Digicel y probecha di e bunita descuento y ofertanan cu nan tin e fin di aña aki. Asina cu pasa abo tambe y enjoy di esakinan. Y nos ta bek akinan for di Something Different y ta e momento cu bo a spera p'e enga cu nos di tres tanda di moda. Ki nos ta bay wou awor aki? Awor aki nos ta bay haya un diferente bohemia look tambe. Nos tin diferente bohemia look cu tambe ta hopi nice. Nos tin un par di cos cora. Ya, diferente look. Eigenlijk nos colectie ta hopi amplio. Nos tin hopi cos diferente. Dus pa diferente gusto, diferente smaak, diferente edad. Dus ya, boso tur por bin wak algu. Tur nos sizesnan ta di small te te double X. Nos tin nos shoe shop ku tambe ta bai di size 36 te 41. Dus boso por bin, nos ta bisti boso van, manera mi bisa en hulandes, top tot teen. Dus bo ta haya bo paña, bo ta haya bo sapato, bo ta haya bo asesorio. Dus bo un lugar bo tin ku bai, anto kla. Parkeerplaats ta amplio, anto nos orarionan ta di dies or te shete or non stop. Anto djadumingo, ultimo djadumingo nos ta abri di dies pa dos. Dus bos tin tempo pa bin shop na Something Different. Wel, nos ta kla ora di biaha pa nos yama nos modelonan padilanti. Adelante. I trying to save my life sorry if I'm away but it's a daily battle One day you leave you might think twice if you stay I'm sinking to the bottom Disaster in my mind I know it hurts sometimes You fix me every day Holding the distance they say that I missed the way out I am down anyway Oh we should talk we should have a conversation Don't want you to throw me out Out of the city of Just as my fear is old, I still carry the wounds. Only wish I was bold, would come out of the cold. I were tied pulled by the moon. Disaster in my mind, I know it hurts sometimes. You fix me every day. Holding the distance, they say that I missed the way out. I am down anyway. Oh, we should talk, we should have a conversation. Don't want you to throw me out, out of the city of. Out of the city of love. What you crying for? When you're the one who's heart complete. I don't dance alone, but now you're my exception. What's a memory? If all we know is how to be, I lived a fantasy. But now you're my exception. Can you let me out of this summer desk? Can you let me? I don't need to stay in your warm embrace. Can you let me? Let me out. What's a memory? If all we know is how to be, I lived a fantasy. But now you're my exception. Can you let me out of this summer desk? Can you let me? I don't need to stay in your warm embrace. Can you let me? Let me out. Never think you wasted time shooting for the stars at night. No money to justify, cause it's gonna work sometime. Hey, hey. It'll be alright someday. Know you're gonna make your way. It don't matter what they say, they don't know you anyway. Hey, hey. Raindrops in a summer night remind me that the clouds go by. Save my soul from ever getting numb. I'm just trying to make it real. Live up to the faith I feel. Save my soul from ever getting numb. I don't need no sleep 'cause they feel so real. Lucid dreams. Feels like lucid dreams. I don't need no sleep 'cause they feel so real. Lucid dreams. Feels like lucid dreams. No one ever waste my time shooting for the stars at night while everybody else just dreams. I'm making memories. Un hopi bunita di berdad pa asina aki nos a wak di tres tanda di moda pero aunke aki den tin sina hopi pa mustra esaki ta un parti chikito di e coleccion p'e temporada akinan. Si, dus nos coleccion ta grandi, esaki ta un coy chikito cu bo wak. Nos team di Something Different ta spera bo mañan, nos ta habri di dies or te shete or non stop. Dus nos ta spera bo of aki den of den nos shoe shop, kòrda riba nos shoe shop tambe y nos outlet tambe, cu nos outlet tambe tin nos special. Ku henter outlet ta 25, 50 òf 75 florin. Si bo ke kumpra un regalo bo por bai nos outlet tambe òf o shoe shop òf nos tin gift certificate. Dus e ora pa boso sa nos ta habri di dies or pa shete or stret i nos ta habri djadumingu dies or pa dos or i dia 24 i dia 31 ainda bo por shop te sinku or di atardi. Inga, hopi danki, bunita kolekshon akinan ta kemen. Nos ta wara bo mañan di biaha akinan pa bo hasi bo kompras akinan na Something Different. Pa wor aki, do it yourself, nos ta bai wak kiko tur abo por traha na kas den famia. Awe den nos segmento di DIY nos ta mustra bo kon pa traha un snowman gigante for di kònchinan di plèstik. Pa por traha e snowman gigante aki, bo ta bay tin mester di seis konchi di plastic. Hot glue esakinan ariba otro. Bo por usa pines pa yuda wanta e konchinan na otro i te ora ku e lijm seka. Una bes ku e lijm seka, bo por verf òf spray paint e konchinan. Den e video aki a disidí di spray paint e konchinan. Pa e kara, man i e kurpa di e snowman bo por usa un Cricut machine, bo por usa fèrf òf tambe por usa stickers. Si ta bai usa e dekorashon aki pafor, ta rekomendá pa usa fèrf pa e partinan aki di e snowman. Komo un èkstra dekorashon, a disidí di pone un pèchi ariba un di e snowman. E dekorashon aki ta hopi simpel pa traha i tambe ekonómiko. Si bo ta deseá pa e snowman tin un tiki peso, bo por agregá piedra den e promé kònchi promé ku bo hot glue tur kos huntu. Kiko bo ta gusta mas di Pasku? Kome hamnan di Pasku. Kome hamnan di Pasku. Kiko William ta gusta mas di Pasku? Nos por topa otro i ku nos por kome huntu. Kome hopi kos dushi tambe. Si. Sadie, bo por konta mi un tiki di e Pasku mas dushi ku bo a yega di selebrá? Dos aña pasá, tur di nos tabata huntu for famia, mami, opa, oma, ami. Tanchi Ompi. Aruba tambe. Aruba tambe. E ambiente familiar, union den famia, esei ta hopi great. Kon papa ta selebrá Pasko na kas? Ami ta selebr'é ku mi yiunan tur huntu ta bin nos kome, despues habi regalo. Bo ta kumpra un bon regalo pa opa, no? Sí. Kiko ta? No sa. Bo no sa ainda? No. Opa tin un regalo pa mi? Sí, ora bo bin Pasku na kas bo ta haye bou di kersboom. Kiko ta mensahe pa nos muchanan durante dia di fiesta? E mensahe pa nos muchanan ta pa nan haya hopi regalo i nan selebrá Niño Hesus su nasementu i nan por selebrá ku nan ful nan famia. Kiko ke men Pasku? Ya, Kristu a nase, anto nos ker pas riba mundu, pas ku tur hende, pas ku bo famia, rumannan. Anto ku ya posibel ku e mundu tambe ta tin un pas, un pas e ora pa tur hende ta felis. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné aki den, anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E temporada aki nos ta reflekshoná riba e aña ku ta yegando su fin. P'esei Arbeva kier a selebrá huntu ku boso e bunita relashon aki. Nos ta apresia tur loke bo a nifiká pa nos i ta gradisí bo pa konfiansa ku bo depositá den nos kompania. Nos ta deseá ku nos kolónan por sigui aportá na alegria den bo bida durante dianan ku ta na kaminda. Arveva Paint Boutique, bo fábrika di pintura, ta deseá bo un fin di aña yená ku pas i amor den kompania di bo sernan stimá. Ku e Pasku i Aña Nobo aki iluminá bo alma, kurason i hogar ku felisidat. Ban huntu, ban enfoká riba un aña ku lo ta yená ku oportunidatnan nobo. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondoná ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Seitar, bo kompania nashonal, ta desea bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Nos a yega na parti final di nos programa aki na Something Different. Di berdad tabata un nochi espectacular. Nos kier a gradici en masha hopi mes cu tata tin nos e aña aki atrobe akinan. Xiomara? Enga, hopi hopi danki y di berdad hopi pabien cu e coleccion bunita akinan. Danki, danki na boso pa tey Placer, atrobe. placer. Bo mes a aña ta bay mucho lie eigenlijk, pero ya. E ora ey nos ta kla pa den dje Kla ora pa ey. den dje, sigur. Esey ta e next, pero ya, ban pasa Pascu Año Nobo prome. Y danki pueblo Aruba, nos ta warda bo mañana na Something Different. Nos team di Something Different lo tey pa yuda boso y bisti bo nechi pa bo habri bo aña bunita. Tur cos bo ta haci kenan? Tur cos, tur cos djis yega Y nos ta bisti bo van top tot teen. Danki Inge, hopi danki. Janis? Televidente, pasa un feliz anochi. Nos ta topa bek djaranson anochi, nuebe ora y dies, aki mes na Telearuba Canal diestres, si no, dos ora y binti mañan na Canal nobenta. Pasa un feliz anochi. Te mañan. Ayo.